Yang makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami ketang api king impyerno, yuli mu sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Maligayang Immaculada Concepcion, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo, ing pangabatbat nang Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli yu pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Maligayang Immaculada Concepcion. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryus, ing pangkorona nang suksuk Jesus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu ke king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ra ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli yu pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Maligayang Immaculada Concepcion. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo, ing pamamasa nang Jesus king krus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mu ding kasalanan mi, ligtas mu ke king api ning impyerno. Yuli yu pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Maligayang Immaculada Concepcion. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo, ing pangapaku na at pangamate Jesus king krus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu ke king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli yu ku banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Maligayang Immaculada Concepcion. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang bayu ka manganak. Panalangin. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang kasalukuyan mung manganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang kaybat mu nang menganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Reyna, Indung mamakalulu, bie, yubu, panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi kang pepalakuan a anak nang Eva. Ikeng pangisnawan ming malalam, daralan keng matatangis keni king karnan ning lua. Nga mu na, Reyna, o patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. At nung mapupus ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, a bungang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, Santa Maria Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santa Indu ning Dios. Ba mu nga paintuliran a bang na ning pengaku nang Jesucristo, Ginu tamu. O Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pekiabutan nang mipagkalam kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu, king uling pamigaganakan mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, atuldan ming kalamnan dat lain nga kamtan ning pangaku ra. King uli na mu ring Kristo, ing Ginu mi. Amen. Sulu na ka ning meto lelangan, ika ing bulaklak sari king leguan, inya pin mo meto ketawan, dururup king kekang kabanalan. Sulu na ka ning meto lelangan, ika ing bulaklak sari king leguan, inya pin mo meto ketawan, dururup king kekang kabanalan. O Indu ming Dios, malunus ka pu karening alipan mu. Patawad ka pu kekami, Indu, Birhen ning pakalulu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu karing sabla. Idaun taya pu ing kekatamung banal a misa para king kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, para king kapasalamatan da ring Barangay Concepcion, Santa Barbara, Kabambangan, Bulaon, San Rafael, Summerfields at Houseland. Kapasalamatan da pu ri Councilor Angie Angeles, Councilor Carlito Lacsa, Roel Kayanan, Nenita Kayanan, Alejandro Gintu, Gloria Gutierrez, Amado Cortez, King Russell Cortez, Randy Reyes, Ofelia Garcia, Antonia Maniago, Jason David, Janice Kayanan, Antonio Lising, Jolly Joy Santos, Fer Cochon, Rosalina Butchu, Rina Singyan, Jun Butchu, Michael Pineda, Rudy Alfonso, Leticia Reyes, kambe da pu ring karelang pamilya. Kapasalamatan da mu rin Disita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Paulette Galang, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, kambe da pu ring karelang pamilya. Para king makapasubaling kayadwanan da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Maria Manalo, Heidi Ann Alcantara, kambe da pu ring karelang pamilya. Kapasalamatan king aldo dang kebaitan di Jason Galang, Maria Concepcion Sibug, at Hasmin May Canda. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na ing kaladua da di Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Leonor, Noli Senior, Edwin, Tiburcia, Fermina, Crisna Fe, Honorato, Francisca, Eligio, Leonor, Filimeno, Maria Concepcion, Maria, Juanita, Segundina, Javier, Jojo, Edmond, Emerenciana, Filomeno, Teofila, Seforonia, Miguel, Salvador, Aguilina, Jacinto, Lilibeth, Jarel Kyle, Agustina, Carmen, Rudy, Constantino, Leticia, Gelacio, Alan, Ricardo, Helson, Trifona, at ding sablang kaladua. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, makatipun tamu kaniting kayabakan ban pagmasusyan iting Banal a Eukaristia, king solemnidad na ning Inmaculada Concepcion, ing Indung Birhen mipangagli ya alang bakas a kasalanan, ban maging tune nang pepagkarinan ning Anak ning Tau a mikatawan anting kekatamu. Kaniting misa, kilalanan tamu king sana king panaun ning Adviento, kalupa na ning Indung Birhen, makabuklat tayang tanggapan ing daratang a Ginu, at mitmung kapamintuan, kalinisan kekatamu yang tanggapan. Batangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Itangan pu. Ginu, pakaluluan mu kami. E ra kaliguran antimo ing karampatan. Kristo, pakaluluan mu kami. E mi lalingapan kapatad ming mangailangan. Ginu, pakaluluan mu kami. E mi laginami matampa ing kekang lelangan. Gloria in excelsis Deo. King Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ing larawan ning Birhen Maria mayayakit ya king Santa Iglesia. I Maria mikakasalpantayanan yang sidyan ning Espiritu mu, at metung a lugud a kapilanman e mikamalit kasalanan. Uling sininup meng alang bakas kasalanan ibat pa king mumuna nang pinandit ning keyang pangakagli. Akit mu sana karing dapat mi ding gulis ning keyang lugud, karing pusu mi ing kapagsadyan ning keyang kasalpantayanan. Isadya me misan pa ing metung a yatu para king kekang Anak, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Kaybat nang mengan Adan king tanaman, inaus ning Ginung Dios ing lalaki at kitnan ne, "Nukarin ka?" Pekibat na, "Dimdam na ka king mulahan, dapot tatakut ku uling lubas ku, inya sinalikut ku." Kanita kitang ning Dios, "Ninu waring sinabi kekang lubas ka? Mengan ka king bunga ning tanaman a binawal kung kanan mu?" Pekibit ning lalaki, "Ing babaing binye mung maging kayabe ku, yang minye king bungang tanaman kanaku at pengan ke." Kanita kitang ning Ginung Dios king babai, "Bakit gewa mu ing anti kanyan?" Pekibat ning babai, "Lininglang na ku ning ubingan, inya mengan ku." Kanita ngana ning Ginung Dios king ubingan, "Uli niting depat mu miparusan ka karing sablang animal, ika mung bukud misumpang anti kaniti. Manibat ngeni gumapang ka king kapamilatan ning kekang atyan, at alikabuk ing kekang kanan kabang mabie ka. Mikasama kayu ning babai, at ding anak na, ding anak mu milalaban la. Lasawan de ring anak ning buntuk mu, at tuktukan no man ding sakung da." Inaus ning Eva ning lalaking asawa na, uling ing meging indu ning meto ketawan. Ing amanu ning Dios. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Dalitan na neng bayung dalit ing Ginu uli ning makapagmulala nang depatan. Dalitan na neng bayung dalit ing Ginu uli ning makapagmulala nang depatan. Pagkanta yeng bayung dalit ing Ginu uling makapagmulala nang kararaptanan, king sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan. Dalitan na neng bayung dalit ing Ginu uli ning makapagmulala nang depatan. Pisyag ne ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa, pepakilala nang tune. Ing pengaku na king bale ning Israel e na kelingwan, karela mitmu yang lugud ampong katapatan. Dalitan na neng bayung dalit ing Ginu uli ning makapagmulala nang depatan. Ing tagumpe ning Dios ikit da ring sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu uling masaya ka, o meto yatu, purian ye kambe ding dalit at kulisak ning tula. Dalitan na neng bayung dalit ing Ginu uli ning makapagmulala nang depatan. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo kareng tau Efeso. Kapatad, pasalamat tamu king Dios, Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo. Uling pigkaluban na katamung kanwanan a ibat king banua, pauli na ing kekatamung pangayagum kang Cristo. At uli niting pangayagum ta kang Kristo, pinili na na katamu bayu ya pa melalang ing meto ketawan, bang maging banal tamu at alang kapintasan arapan na. Uli na ning lugud na ning Dios, telaga na na ing maging anak na katamu king kapamilatan nang Jesucristo. Iti ya ing parasan at kaburian. Purian taya uli na ning maragul nang ganaka kekatamu king kapamilatan na ning keyang pakamalan a Anak. At uli na nang Kristo, meging balen na kami ning Dios a darapat karing sablang bage, agpang king keyang parasan. Inyang pinili na kami keta pang minunang panaun. Inya ikaming minunang mika ating kapanayan kang Kristo, kekeng purian ing ligaya ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Inyang kanam na nang bulan Elizabeth, tinubud ne ning Dios ing anghel Gabriel karin Nazaret, ing metung karing balen na ning Galilea. Atin yang balita para king metung a babaing makapangakung kasal king metung a lalaking milagyuan Jose, a ibat king lahi nang Aring David. Maria ing lagyu na ning babai. Dinatang ya keya ing anghel at ngana, "Ing kapayapan manatili keka. Ing Ginu atyu keka, at pepanuanan na kang e mu nanu." Tutu yang melingasngas a lub i Maria uli na niting amanung sinabi ning anghel at isip-isipan na nung nanu ing kabaldugan na niti. Ngana keya ning anghel, "Maria, e ka mitatakutan, uling meging malam ya lub keka ing Dios. Milamnan ka at ibait me ing metung a anak a lalaki a pamalagyuan mung Jesus. Maging marangal ya't mayaus yang anak ning kakatas-katasan a Dios. Gawa neng ari ning Ginung Dios antimo i David a pipumpunan na. Ya ing maging ari ding lahi nang Jacob king sablang panaun at ing kayarian na e ya mapupus kapilanman." Nganang sinabing Maria king anghel, Makananung mapalyari iti kabang aku dalaga ku? Pekibat ning anghel, Datang ya keka ing Banal a Espiritu at ing upaya ning Dios lilungan na ka. Uli na niti, mayaus yang Anak ning Dios ing banal a mibait keka. Lawan me i Elisabet a kamag-anak mu, sasabian da ring tau king e ne manganak. Dapot ngeni, kanam na na, agyamang matua ne. Uling alang bage a e na apapalyarian ning Dios. Alipan na ku ning Ginu, nganang Maria, marapat sa kanaku antimo ing sinabi mu. At likwan ne ning anghel. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak mu naman pu, Among. Kasanting ta ngan pu piblas, ne pu. Buring sabian, malinis ngan ing kekatamung susulud ngeni. Ing paring mataba, uling mahilig ya pung magpangan. Neng kai ustung mamangan ya, obat neng kai ating malutu keta, atin pung matuling keta, ne pu. E mu aiwasan neng kai, mirinan kang mantsa, nga tamu. At e kami paindatun, ustung atin kang mantsa, lalu na pa naman, kauumpisa na pa ning okasyun, mipatakan na kang tomato sauce, mipatakan na kang toyo. E ka pu mipaindatun at nanu ing buri mung gawan, alub mu namu, miblas kang pasibayu. Kaya paglako mu anggang abinit keng kekang tissue, ne pu. Makanyan mu naman, ustung mitugtugan kang soft drinks, alimbawa. Diyos ko, kapakat na niyan, kapekat na niyan. Nya alub mu namu, milako ya yan. Obat mu keng imalan, potang mangarinatan ka, alub mu namu, milako, ne? Obat itang mantsa keng kilub, neng kai at ne king kasakit, ilako. Kaluguran kung kapatad, o ining pagmasusyan tamu kaniting solemnidad ning Inmaculada Concepcion. Alang mantsang kasalanan, alang bakas kasalanan ing Indung Birhen, pengagli neng Santa Ana. Take note of this, ne pu, kasi neng kai testingan ko reng aliwa, ninu ing mikinagling alang bakas kasalanan, ngaku. I Maria, tutu ita. Pero, ing Immaculate Conception is not the conception of Jesus. It's the conception of Mary, ne pu. I Maria, misadya ya. Keta pang kaumpisa na, sidya na ne ning Dios, bang kanita, e ya mikabakas kasalanan. Kaluguran kung kapatad, balamu mo sidya ne ing maging lulanan na ning Anak ning Tau, ing Dios a mikatawan tau, sidya na ne ing lulanan na ya pin ning Birhen Maria. Balu tamu ngan pu na itamu ngan, mibait ta keti king yatu, tambing nang ating mantsang kasalanan. Panwalan yu pu ita? At panwalan yu ita? Siyempre, apin pu ining ausan tamung original sin. At nanu ining original sin a ini? Amana taya pa kang Eva ampo kang Adan. Anyang ila, e la mamintu king kaburian na ning Dios. At mengan la ketang tanaman a binawal nang mangan ya ing tau. Anya pin pu keng mumunang pamamasa nung pekapakiramdaman ye, nanung sinabi na, uli na nitang depatan mu, miparusan ka karing sablang animal, ika mung bukud misumpang anti kaniti, manibat ngeni gumapang ka king kapamilatan ning kekang atian, at alikabuk ing kekang kanan kabang mabie ka. Kaluguran kung kapatad, ninu ing gagapang king keyang atian? Aliwa pu ing ubingan, ne pu, ing ubingan. Nya nung lawen me pu ing metung kareng distinct quality na ning lirawan na ning Inmaculada Concepcion, o neng kekatamu pu makapiblas ya, nya itaya akit, daramusakan ne pu ing metung a ubingan, ne pu. Menyambut ne, migtagumpe ne ing bayung ima, ketang lumang ima uling alupig na ne ing pamikasala king kapamilatan na ning Banal a Espiritu, king ya isidya na ne ketang kamumulan, anya pin mipangagli yang alang bakas a kasalanan, bang kanita maging yang masampat a lulanan na ning kekatamung Ginung Jesus. Anya pin pu, pane keng sasabian ini king unawan kekayu, keta taya pu sisinup ing Ginung Jesus king Santisimo Sacramento, and we call that the tabernacle, ne? Ing tabernakulu. I Maria, ya ing mumunang diling tabernakulu. Uling karin ya miglulan ing Dios ketang atyan na. Anya marampat mu, masampat mu ing maging malinis ya. Kaluguran kung kapatad, makananu ngan meganap ite ing ebanghelyu yang pakilala kekatamu. Ya man e naintindian. Itamu man masakit tayang pakiintindian. Pero i Maria, bista man e pa malino ing sabla kaya, biklat ne ing sarili na keng Apung Ginu. Biklat ne ing pusu na king Dios, at biklat ne ing bie na king Dios. O ita ing mumunang dili, biklat ne ing sarili na king kaburian na ning Dios. E mu pu ing biklat ne, makasadya ya ing sarili na king kalinisan, king keyalan dewakan, keyalan dinat nanuman, agyang katiting ala, bang kanita, king pangabuklat na, malinis yang malinis i Maria, at ing katataulian king mitmung kapakumbaban at mitmung kapamintuan, tinggap ne ing Ginung Jesus. Kaluguran kung kapatad, itamu ngan ngeni, atsu tamu king panaun na ning Adviento. At palage ku, this is the right attitude. Lawen tamu pu at wangis taya ing pamanenaya tamu king Indung Birhen. Ngaku pin, buklat taya ing sarili tamu. Kasi neng kai ating pamikatagun mikakunu ka, tatakut ka, ne pu, pota nanung malyari. Pero ibuklat me ing sarili mu king Dios, at king pangabuklat na, panikwanan mung malinis ya. Ngaku pin pu niyan Domingo, e wari, lako mu ing gang sukal keng pilubluban mu. E wari nga usta kanyan sukal a lub nga tamu. Nya keng kilub a yan, lako mu ngan ing sukal a yan. At mitmung kapakumbaban at kapamintuan, tanggapan me ing Dios, salubungan me ing Apung Ginu. Makanyan ing tinggap ning Indung Birhen Maria ing Ginu tang Jesucristo. Pero ing pigugunaman pu keni at maralas mu namang kutang, anti ya kanini, o di kasi ing buri nang sabian ing Indung Birhen, right from the very start, miligtas ne. E na ne kailangan ing krus, nga tamung sumabi. Sa, nane pu. E wari tamu ngan meligtas tamu king kapamilatan na ning sakripisyu na ning Ginung Jesus king krus. Pero ya king kamumulan pa mu, ala ya pa man ing krus, miligtas ne nga tamu. Ali, i Jesus pa murin ing migligtas, ing Dios pa murin ing migligtas kaya. Balamu pu kanu anti ya kanini yan. Ing balang tau, kailangan niyang dumalan ketang metung a kulkul, which is the original sin, ne pu. Anya king pamandalan mu ketang kulkul a ita, dumalan ka, tumalas ka king burak. Nya pin, nang malyari, midinan kang mantsa, miburakan ka. Nya e gana-gana, linabas ngan karin. O ne ngan nya kanu ing Indung Birhen, e ne dinalan ketang kulkul. Nang gewa na, delakit ne ning Apung Ginu, at e ne pepaburen menabu karin. Ing Apung Ginu pa rin ing ating kararaptanan, ne? Ing Apung Ginu pa murin ing miglabas kaya. Ing Apung Ginu pa murin ing miligtas kaya. Anya e pwedeng sabian, he has no need of salvation. She has no need of the sacrifice of Jesus. Ali, atsu pa murin karin, diligtas de king aliwang paralan, e na kalupa ning kekatamu. Itamu pu, mengadinan tangan king mantsa ning kasalanan, dapot kapamilatan ning binyag, itamu ngan tinggap tamu, meyos, melinis. And from that point on, i Maria, ya ning meging indu tamu. At king pangaindu na kekatamu, amang pamikatagun, bang kanita, tanggapan taya ing Ginu. Makananu? Makabuklat a pusu, bie, pangatau king Ginu, kabang papanatilian taya ing kalinisan kekatamu. At potang ikit ta ne at dimdam ing kaburian na ning Dios, sana kalupa na ning Indung Birhen, mamintu tamu king mitmung kapakumbaban. Anya pin manatili ing kalinisan king balang metung at king mabilug a kayang balayan, ing Santa Iglesia. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Timawa ne at pinili ning Dios ing Birhen Maria karing sablang babai, pauli ning keyang kasalpantayanan, ning keyang kapakumbaban, at kapanaligan king pangaku ning Dios matupad la. Pasaup ta keya at ngatangan pung sumabi, Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Para king kapulungan ning Dios, kasumangid ning kasakitan at mabilis a pamagbayu king kekatang panaun, e ya sana milalako pag-asa, nune mitmu yang tiwalang manaya king panyatang na ning ligayang Kristo. Nga tamu king Indu ning Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Para karing Kristiano ring sablang bansa, minsametung la ngan sana lalam ning pamagreyna ning kekatang Indu. Nga tamu king Indu ning Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Para karing anggang pengaring babai, ipakit da sana ing maragul a lugud karing karelang anak, antimo ing pepakit nang Maria kang Jesus. Nga tamu king Indu ning Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Para karing anggang kayanakan a dalaga, tanggapan da sa king ing kahinhinan at kalinisan, migit e pala kaulaga kesa king makayamuyut nang pita ning yatu. Nga tamu king Indu ning Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Para kekata ngan, ing lugud ta kang Kristo, dinan na kata sanang sikanan, ban apakiapusan taya i Maria, ing ganap diling modelo ning kayapan Kristiano. Nga tamu king Indu ning Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Tanggapan na sa ning Dios ing kekatang kapasalamatan, at yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang meyangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Bendisyunan mu ring sablang pengaring babai king karelang pangaindu, ituru ro sana ring karelang anak, antimo nung makananung indu mu at indu mi mu naman, tiru na ka, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa mi miglalang, tanggapan me iting daraun ming sakripisyu ning kaligtasan kaniting kafiesta ning alang bakas kasalanan a Birhen Maria. Pepanatilian meng timawa king pamikasala, manibat king mumuna nang penandit ning keyang bie. Saupan mu kami kapamilatan ding keyang panalangin, at linisan mu kami karing kekeng kasalanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. E mu pepaintulut ing midungisan ya ing Birhen Maria king kasalanan nang Adan. Kitmuan me king grasya ban maging indu yang karapat-dapat para king kekang Anak. Keya peyaninag mu ne ing Santa Iglesia a ganap nang esposang Kristo, esposang maslag a maslag king leguan. Anting Birhen a kalinis-linisan, beit ne para kekami ing Talapangabus, ing Korderong alang kasalanan a milalako karing kekaming kasalanan. Pinili me karing sablang babai ban maging talasaup mi king kekeng arapan, at ban maging pialimbawanan mi king kabanalan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan manalangin. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti, ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Itangan pu. I Kristo dintang ya at datang ya pa, king Birhen Maria mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa, Maranatha, Amen, datang na ka. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuamu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuamu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Anting metung a familia, maus ta pu king malugud at mapamakalulung Ibpa, king panalangin tiru na ning Ginu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kekang kaburian, mayapad mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu, mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Kekatamu pung sablang mekatagun king banal a misa, tunggen taya pu ing dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo waring atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sa impaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, king lugud mu pinili me ing Birhen Maria at e me pepaintulutan midungisan king kasalanan. Mananu na sanang iting sakramentu ning lugud, ikabus na kami karing kekeng kasalanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pasalamatan tala pu ring mekipagdaun at nimuna king kekatamung banal a misa, den pung kekatang kapatad, kaparokya king Santa Barbara, Kabambangan, San Rafael, Summerfields, Bulaon, at Houseland. At siyempre, deng magfiesta tamung kaparokya, deng Concepcion. Dakal pung dakal a salamat kekayu. At ngeni pu maganap ing dapat pamagtagulaling king Indung Birhen Maria, uling pung ing mabilug a Pilipinas, makatagulaling ya king Immaculada Concepcion, anya ring balang katedral at parokya, itamu ngan ngeni itagulaling taya ing bansa tamu at ing kekatamung Santa Iglesia at ing balungan king Indung Birhen. Lusiklod ta pu. Dapat ning pamagtagulaling ampon pamipanibala king kalinis-linisan a pangakagli Nuan a Virgen Maria. Lalam na ning kayampunan mu, magsakdal kaming magsantung, o kalinis-linisan a Indu ning Dios. Itamu ngan pu, kabang tutunggen mi la ring amanu niting dalit a ginamit na king pamanalangin ning banal a kapulungan. Kekaban ding dakal a siglo, akakit mi la ring sarili mi ngeni arapan mu, o kalinis-linisan a Indu mi, ikaming bibilug king katawan nang Kristo, a atyu king bansa mi. Tutunggen mi la ring amanu niting dapat ning pamagtagulaling ampon pamipanibala mu, nu mi la tipunan bayu king sabla, ding kapanayan ampong kaligaligan ding sablang Filipino. Kaniting penandit, iting istorya mi, o Indu ning memalen mi, katutula mi ya ing bansag mu, pueblo amante de Maria, balayan a malugud kang Maria. Balu mu la ring sablang kasakitan mi, ampon ding kapanayan mi. Pauli ning metung kang indu, panamdaman mu ing pamagkapilit ming mamili, pilatan ning mayap ampon ning marok, pilatan ning sala ampon ning dalumdum, a lilingasngas king yatu, king kasalukuyan a panaun. Indu ning bansa mi, tanggapan mu ing dalung mi, king masikan nang agyag ning Banal a Espiritu. Ikami na mismu ing lalapit king pusu mu. Kaulan mu la kambe ning lugud ning metung a indu, ampon talasuyu ning Ginu. Ding memalen mi, ampon ning bansa mi. A ngeni ipanibala ampon tatagulaling mi keka, uling tutu kaming migaganaka para king paintungulan mi keti king yatu, ampon king alang angga, ring balang metung kekami, ampon karing sablang memalen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magsantung, o kalinis-linisan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kaguluan mi. Ibat king pamikasama, manampalasan ampong pamilaban-laban a masagsag ampon manyira karing memalen mi. Ikabus mu kami, ibat king kasalanan laban king bie ning tau, ibat king kamumulan na king sepupunan ning Ima, ikabus mu kami. Ibat king pamakamate karing kalupang Filipino, lual ning batas ampon hustisya, ikabus mu kami. Ibat king pamaglati king dignidad ding anak ning Dios, ikabus mu kami. Ibat king sablang uri ning keyalan katuliran, king bie ning lipunan, ikabus mu kami. Ibat king makasadyang pamandakurak karing kautusan ning Dios, ikabus mu kami. Ibat king pangalako pamanalastas king mayap ampon marok, ikabus mu kami. Ibat king kasalanan laban king Banal a Espiritu, ikabus mu kami. Tanggapan mu, o kalinis-linisan a Indu nang Kristo, iting aklis mi, mitmu karing kapanayan at mabayat a pupusanan mi, ding kasakitan ning balang metung kekami at ding sablang memalen. Mipahayag ya sana misan pa king mismung istorya mi antimong metung a balayan, ing alang anggang upaya ning kaligtasan, ing upaya ning mapamakalulung lugud. Lupigan na sana ing upaya ning kasalanan ampon dewakan a atyu busal mi. Ibayu na la sana ring konsensya mi, O Maria, Indu nang Jesus ampon Indu mi, bie ampon yumu mi, mangapanaligan mi. Amen. Talakad ta pu. Santa Maria, ing kekaming Imakulada Concepcion, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan. Happy weekend.